Maladingitan ni atok Mayor Franklin Smith itinipadammag nga importasyon ti karot itay na biit. Sigon kini Mary Smith, sa nyurumbang nga ipulubos si gobyerno ti importasyon ti karot agsipod tadakkel ti epekto na daytoy kadagiti manalo ni ti Benguet. Sigon kinukuana, no may palubos ti importasyon iti karot, bumaba ti presyo daytoy nga pangalugyan dagiti manalon nang runa tano bumagsak ti presyo daytoy ket talaga nga saan amagatang. Rason nga daduma ti may balbalang iti daytoy no bumabaunay ti presyo na. Inaklod na nga talaga ti panawen nga ngumina ti presyo ti karot ngam no bumagsak daytoy ket mabayag sakbay nga sumayaat. Dakkel nga epekto na daytay ti farming industry tayo na kadagiti farmers tayo makaapekto iti presyo iti makatgatang nang runa ta data keros kata data ti no one's ka binmagsak data katahon piman. So nga actually dagita nga issue if ever nga kagat hangag balin ko madagita. Daytoy mula tayo nga carrots nung umina dito ka talaga nga nagnina nga talaga. Ngum no bumagsak mo dito talaga nga on ti gumatang. Actually, data ko na tayo nga, no, ada na kita importation, if ever nga, nakita nga programa ka tinaynayon tayo, may metla tayo, pakamuda, kadagiti farmers tayo, tablit kasta, amo tayo mo, nung yan timang mangyari. Dakal nga makapiktong piman, kadagiti pa, farmers tayo na nanguno na dagita presyo kat ti labanan tatak di presyo kat di kunak man nga ulit man hangakas ka rin na pimatagbola hangakas ka rin dati agbaling ng farmer. Inayon na nga nasisayaat yung sakbay nga desisyon ti gobyerno ngag-import kadagiti agricultural products ket ikonsulta da pay nga umuna kadagiti manalon. Sigon kini Mayor Smith, saan nga kaskarina ti agbalin yung manalon nagsibot na rigat ti mapaspasran dagitoy iti panagmula. Kinuna na rumbeng nga maimbisigaran dagiti report signan iti importation kadagiti natnateng iso nga kitkedawin na kadagiti masignan ngano adda ti maawat da nga impormasyon signan iti importation ket dagos nga yumandag kadagiti masignan nga hinsya. Siguro at matagiti proper agency nga mang-investigar iti kakasta nga banbanag ta metlat nga ikamang tayo iti those proper agency to investigate such narikat piman na Kagidan iti daytoy nilagip na ti panagsagaba dagiti manalon idi napasaran ti nabayag nga nababa nga presyo ti repolyo kagidan iti panagngado ti presyo ti petrolyo. Inibkas si Mayor ti panagyaman na kadagiti amin niya tumultulong tapno magatang dagiti repolyo manipod kadagiti manalon. Kinunana nga nabayagan nga parikot dagiti manalon ti panagbaba ti presyo ti nateng agsibot na napasaran na daytoy sibod pay kinaubing na. Inaglon na nga daytoy ket gaputo sana kontrol dagiti manalon ti presyo ti nateng. No bekas tagyamyaman daytoy iti kinatibkar dagiti manalon nga saan da nga mapukpukawan iti namnama. Palparagdaan na dagiti manalon nga agtutuloy lata iti bad dagiti karit agsibod ta masumapakan tumadlaang ti panagbanbanog dagitoy. during iti crisis dito nga na-encounter tayo during last 2 months kat talaga bagsak dito repolyo ta. Number one, ato ti factors no apeng pinmagsak iti presyo ti repolyo. Ta damo di kunada no panggap iti ayon siya ti negosyo. Kunada mo di supply and demand kat ato ti supply. Talaga nga sa hanlang mo nga ato tagmulmula ti repolyo. Aman nga lugar as far as Luzon, Visayas, kan Mindanao, madada na kita. Iso nga di oversupply ti repolyo may sapay data. And at the same time, dito yung matuan ti krudo. Data ti nakapikto. Iso nga agyaman nakta at dada kiti ka-partners tayo from National Capital Region nga in may ginmatang. Tinmulong da. In break-even price nga tikuna tayo tapno handamot nga tapno aduti warasan data ije in mayan da ije ayan mi gimatang da inawi nga iwaras da magkariti affected nga constituents da kata agyaman kami ta dadagiti nga ka-partners tayo nga in may nga tinmulong tapno iti kasta dagiti mula nga repolyo nga ikata nga maibulbul and at the same time nga at least mawarasan kadagiti kailangan matiman. Ever since idubing kami pa ilang kat dagita iti man encounter me. No kasa no nga control tayo ti presyo and we cannot control.
ingana ati burden to farmers. Iso nga tiko na tayo hanmat nga makontrol payment tag mula. Sa no agmula ka tatatiri pulyo kat apay among ti presyo no agapit ka. So nga ko na tayo nga iti farming sukal data. So nga agyaman na ta iti farmers tayo. They're very resilient. Kadagiti amin nga challenges. Ta kanyada kada kami nga farmers hang kami nga maawan tinamnama ada jitsimpo nga mabangkrap kami nga talaga nasakitin na kami. Talaga nga inakseptar mi data. Ngam no nag-apit kami katinmama kami. May presyo. Okay mat. Kasi so nga data ipakpakamutay lang nga hantay nga maawan tinamnama. Importante sa isayatan tayo kiti dagiti muna tayo. Sa isayatan tayo titrabaho tayo. Tada kita nga apitan tayo, mayat no, ilako tayo mat nga fresh nga aw tilalawk ng kalukwan ta, kung nakaroon nga sa balilatan no ti apat ti mangita ti pendisyon, masukatan amin tayo tayo. So nga, agyaman na kadagiti farmers tayo, ta very resilient tayo testa. Ilalawag na nga ti presyo ti nateng. Ket agdepende iti supply ken demand, isugapuna nga daragiti panawan, nga nangina ken nababa ti presyo dagitoy. Kunak manen, iti farming gay kat sugal da ito eh. Ang maparbuatan ti presyo. Kung nakaroon nga agyaman na kitita iti farmers gay kat very resilient da. At ang madya ko na nga supply and demand. No ado ti supply, talagang bumaba ti presyo. Nung basit iti supply, talagang ijek nga sumingit, nga ngumina. Para iti agriculture segment ti Good Morning Philippines, ipagami ni Bombo Alfred Bunsok, and this is Bombo Radio Philippines, sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!